Tua khu, ipa, Khopum Tingkai a pat na chu Galbung te hung kichon doh na. Ahile, cha chu kapu Thonghung ho toh na che lou ham? Na che lou, che khat na. Khat hi chu, ahula chu ahi mo pha na na. Ache, Chinjam chun ka naote hin, ken nang ka me hing ding ahi. Ta ahoi hoi na sei hi le pha ni ja na. Chinjam. Nge. Khopum Tingkai pa. Khopum Tingkai pa. Haosa pa chun. Haosa te chun. Eng sia bek abol da le sa min a khu ha ding a u pha na chu. Kithe che va na. Um lam lo va pha si si. Tingkai a lu lu. A thang tom pha si si chu. Hung lhai pai uva na. Lai, Gelbung hului a chu hung lhai lu uva. Tingkai cha bel lu chu. Ipi, koi, ipi, a khu chu ipi, ipi he ti cha. Lu, vang, ta na sei, khu tha sim lu chu na kiti. Cha ba, khat lu ken ka sei chu. Lu men jang ti ba na. Lu men jang chu, a khu tha sim u le. 20 lhin lou dia chu nom lou a, asuhchat ve. Ama vang. Na pu na sei a vang lon na ti na ngai, na vang lon hi. Vang lon. Ni vang lon hi ma long pa ti ba, ei pa chu lu men jang. Vang lon, lu men jang. Ka ti ba na. Vang lon, vang lon, vang lon ka chen na ta. Na pu chu Gelbung a hung lhun u hi, Gollhang hita chu. Pa hat nalai na. Ei ni lo pa ti na ni lo na hat nalai. Gelbung a hung lhun a chu mi thusei them ni a. Ama chu, na vaihom jeng, Gelbung a na. Singse ho toh. Gamsan, ani akhom uva, haosa apu khom u. Leiset laiya, kolbuli a, kolbu bohpu lungsan a la. Ipu ahi na, ipu haosa jeng ahi. Nang hi. Ipa mu khun a, hou chu. Nangni haosa ding, mopo ding, nangni khon a mi koi a haosa na nam tuni ahi. Haosa chu mi suh cheh di ve ta. Um tinga leng la chang na kolbu lungsan. Kolbu bo khai lungsan ka ban di sa ana. Na haosa ni suh cheh di ve. Gol me na liu na pan na thi na han nai lou le. Khat in mo na pu hon ding. Khat jo jo. Haosa vang chu pu thei pon tin salu bel pang vang chu. Achom in kikhop hon in na. Ata. Aban le khen le sisi te chun. Khat se le. Na um kipu ta le, thina hin nai lou le, kha sa na liu na pa na em jouse, mo kipu na hi le.